lisapo ripoti lina limene makapaka lidafotokoza kuphedwa kwa dotolo wina amenenso amagwira ntchito ngati mphunzitsi pa sukulu ya kuhesi amene adachitidwa chipongwe ali ku nyumba kwake ndipo adaphedwa imfa yodabwitsa kwambiri imene tonse tikudziwa kuti adachita choomberedwa kumutu. Koma pakatipa pakhalanso pakubwera mnkhani zosiyanasiyana. Apolisi naonaponso akunyozeka kuti palibe chimene akuchita ngakhale nkhani imeneyi imazungulira kwambiriso mparliament, koma apolisi samayankhulapo kwenikweni anti uzulo pamene taona apolisi atulusa ripoti ndipo mripoti lawo atchulamonso makamaka zigawenga 6 zimene akuziganizira kuti zikukhuzidwanso pa mlandu umenewu. Kwasalaku ndi kungozifinyafinya kuti aulule amene adawatuma kapena zifukwa zimene iwowa adachitira zimenezi. So apa ndi ripoti linazo limene lalembedwa momveka bwino ndipo ndiliwerenga mkati mwa ripoti limene liso kuchokeranso pa chikalata chimene apolisi alemba tikuona kuti mwachulidwa mayina azibambo ndithu amene akwana 6 kutengeranso umene amakhala zaka zawo amene akuaganizira kuti ndi amenenso adachita nawo upo umenewu. Kuti ripoti likumveka motani akuti apolisi atulusa chikalata chofotokozera za mulandu wa anthu amene anapha Dr. Bobe momwe ukuyendera. Apolisi atulusa mayina a anthu amene avomera kuti anapha Dr. Bobe. Kufufuza kukupitirira. Mayina azigawenga ndi awa: namba 1 Rafaelo Msalanyama wa zaka 38 yemwenso ali wa apolisi wakale kuchokera kumeneko ku Mozambiki. Wachiwiri Isa Ali wa zaka 47 amene amachokera m'mudzi mwa Amachemba tiye Jalasi Mangochi district. Wachitatu Santos Jamamba wa zaka 54 yemwe amachokera ku mudzi wa Abilitu tiye Ndamera Msanje district. Wachifolo Maxwell Elia wa zaka 52 wochokera m'mudzi mwa Chimombo tiye Chimombo Nsanje district. Namba 5 Charles Chikafa wa zaka 62 wochokera m'mudzi mwa Nkwinda tiye Chigalu Blantyre district. Namba 6 tikuona kuti ndi Peter Chimenya wa zaka 50 wochokera m'mudzi mwa Kazembe tiye Likoswe Chilazulu district. Tikuona kuti mayina azigawenga agwidwawo ndi amenewo ndipo avomeradi kuti mlandu umenewu ndithu chapena pake. Tikatengeranso chikalata chimenechi cha apolisi tikuona kuti apalembedwaponso zinthu ziwiri zitatu kusayinira kuti ndizoonadi zimene zachitika pamene pazisinkha kamwa chabe. Kungowerenga machangu akuti Dr. Bobe was fatally shot by unknown criminals on November 17. Dotolo la Bobe malemu adawomberedwa ndi anthu osadziwika zigawenga zosadziwika pa 17 November 2025 around 11 madzulo umenewo kunyumba kwawo kuchigumula ku Blantyre kumeneko. Akuti where a MacBook Pro 11 laptop, an iPad generation and NBS POS machine were stolen. Tikuphatikizanso apo tikuonapo kuti kompyuta kapita kuti laptop zawo ziwiri zidachitanso chobedwa kumeneko. Ndi report likupitirira ndikuti kuti this breakthrough follows detailed confession of 6 suspects who were arrested in connection with the crime. The individuals in custody who provided explicit accounts of their laws. Chabwino tikuonanso kuti angotchula makamaka mayina amene wakoma asindika report kunena kuti anthu amene wawa ndi 6 amene akwanisa kuvomera makamaka kuganizidwa kwawo kuti iwo ali connected ndi mlandu umene zidayendera. So apolisi adafotokoze detail koma kutheka wina ankakagulisa kaya ndi malaptop amene adabawo ndi umene wakugwidwira. China chake chilipo ndithu chimene apolisi sadachiike patebulo koma apolisi angosindika kuti anthu 6 amene wawa a Rafaelo, a Isa, a Santos, a Maxwell, a Charles komanso a Peter ndi amene
avomerezwa kuti akukhuzidwa ndi imfa ya Dr. Bobe. So makomenti aliko ambiripiri koma ndi manena kuti ndisadawerenge makomenti kuchokera pamodzi pano, ndipo funa ndizimvaso makomenti anu kuti inu muyikapo kuti chani makandemanga yanu ndiyo tani pa kumangidwa kwa zigawenga zimenezi. Comment yoyamba from Gizia akuti anthu 6 awa amangidwa pa nkhani yokhuza kuphedwa kwa Dr. Victoria Bobe. Chabwino awa tukuona zotango bwereza mayina ndiko ribanda kuti ntchito yokutamandika kwambiri dziko mapolisi maka kuti afinyidwe kwina kwatukwana. Chabwino uyu ndi makamaka Alfred amene wangokomenta kuti DPP okaoka. Chabwino sizikugwirizana. Bro kuti great job apita kuti well done police. Chabwino Bright kuti tudikira zambiri. Helena kuti awa ufunika kunyongedwa ndithu khozi sizoona mwina ena atekerepo phunziro. Blessings kuti koma ena ondenda zigogotu. Priska kuti kulakwa. Sunway kuti mfeed za anthu izi suzigo kuti abwere tuoche nkhani yavuta apa ndiko mangidwa kwa zigawenga zimene zidapha Dr. Bobe zomwe akaziwerenga pamodzi zikukwana 6 mayina awo tachula. Taonaponso kuti winayo adali wa polisi kumene ku Mozambique amene ali Rafael Msalanyama. Kodi comment yanu ndiyo tani? Take a comment, timve pakati zanu ndipo tipa tinaso kuti